Oke, kali ini kita akan membuat tutorial crimping. Pertama-tama kita kupas dulu kulitnya. Setelah kita kupas, kita akan urutkan warna-warnanya dari sisi kiri. Oke, kita sudah urutkan warna-warnanya. Lalu kita masukkan RJ45-nya. Tembaganya menghadap muka kita ya, guys. Kita masukkan sampai mentok. Lalu kita crimping. Oke, kita crimping. Oke, sudah. Oke, seperti ini penampakannya ketika sudah di crimping. Oke, kita akan mengetes rakitan kita tadi. Oke, sudah jadi ya. Sekian dari saya. Terima kasih.